Pamiarsa, ring rahina kapertama pendaftaran KPUD Buleleng tanggal 27 Agustus kantos galah 4 sande, kauningin durung wenten bakal pasangan calon bupati miwah wakil bupati Buleleng sane kadaptarang oleh partai politik wiadin gabungan partai politik ke KPU Kabupaten Buleleng. Indike inucap kawedarang oleh Ketua Komisi Pemilihan Umum utawi KPU Kabupaten Buleleng, Komang Dudi Udiana. Wedar ring siaran persnyane, Ketua KPU Buleleng maosang wenten makakalih kandidat bakal pasangan calon bupati miwah wakil bupati sane kakantenang pacang madaftar ke KPU. Makakalih bakal pasangan calon sane ngajuang akses silon ke KPU Kabupaten Buleleng inucap inggih punika rauh saking Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, PDIP, miwah Partai Golongan Karya. Teman-teman di partai melakukan misalnya ada atraksi budaya ya, cuman kita sudah tadi membatasi yang boleh masuk ke kantor, di dalam kantor ini hanya 25 orang. Ya. Jadi kita juga mengantisipasi keamanan di dalam ruang kantor. Ya, itu sudah hasil rapat kita dengan pihak keamanan. Dane maosang yening makakalih pasangan bakal calon punika pacang madaftar ring tanggal 21 Agustus. Dane nugesang ritatkala madaftar partai pengusung mangdane nenten makta massa sane dahat akeh, kuatesin wantah selae diri antuk ngraksa katreptian. Ngenenin indik pengamanan salami proses pendaftaran, paiketan dane sampun nglaksanayang rapat persiapan pengamanan pemilu kada kasarengin TNI, Kepolisian, Kesbangpol, miwah Dinas Perhubungan. Yasri Yuli, Bali TV.